Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Tumuriria on Ndizi TV bwakire buya boka soa ase umuroberio bw'ENSAKIA kitariki ni 15 nemo omotyenyi oikomi omwaka w'ishirubere nemerongo ebere nainye andonsi ase ototengerete lino kwegena ni gwanda gotwara emambia engia boka soa image umuroberio bw'ENSAKIA turoyo motura babere tobe tokoba ribwa elimo amashabiki ito kuruase county ya Kisii bunge area tutu chache south tutu chache north nyalibali chache nyalibali masaba bonchari bobasi ebunge area ya south Mugirango ebunge area ya bonchari bobasi mwensi so ase umuroberio bw'ENSAKIA emambi yabono county ya Nyamira west Mugirango north Mugirango borabu kichuzu masaba mwensi so ase umuroberio bw'ENSAKIA emambi yabono tukwambuka si county tonchokana ine county area ya Narok county ya Nakuru mwensi so ase umuroberio bw'ENSAKIA emambi ya abono county area ya Nairobi na inobo igona bere nkobare nbene mobe mogoswa ase ENSAKIA emambi ya abono tukwambuka wika ase chinse chiria cheisiko ense area ya America ense area ya Canada mwensi so ase umuroberio bw'ENSAKIA emambi ya abono tutari kweba amashabiki ito kuruase chinze chiri ya Middle East na ino tuwabeto kubali bene mobe mogoswa ase umuroberio bw'ENSAKIA emambi ya abono na mange tubali neretie ane mono ase emambi ya lero mwantumurele on Ndizi TV lituko lyalero nelituko lyeliragerio kurukunga World Food Day lituko toko batoko chengera endagira na ende tuwa batoko gokera chindagira chilitoko batoko linaboyo tukwe semia ane mono igoro yenchera togwenrete koba toko menya kiko yuringa mario gyabera so sembeo manyanga umuroberio bw'ENSAKIA obeire gogochaka nkuruko Job Maangi no kwende kinga chibiche chibo igona mario gyabera wikera asenchera jobo ikera nunere Abigael Nyanchama Nigeria na KERUBO FRIDAH mwanchumurire yani mambingi yana basemereye kwanenga kwa veire gokubuka byankwa bwatobutuko bwarengo bya nande ne biro binde tokumirana asembeo ni metu mwanchumurire yana ganyete tokumanye amange yabereka bakorekana kora kinga kitobe togotiga nabuli tukurigoro gwika emambya yabonega kolende. Good morning boka so ime umuroberio bw'ENSAKIA bono mambya sanga na intwe ene kyanga ngotobwati ora sechinsemo chichi mitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net nabogo sangana into trasi namba yesimi ya 0792192834 ene kyanga nkolikore comment yago gabu ngotrole babere batato basoye asomoroberio bw'ENSAKIA bono mambya litkoneria Jumatano manchumuliria togo kwaliga nevende kera litkeliga togo chengera baswati ni metingo mosbati na rororo obeiro yubwenye nchoke gima kwa berigo kumochengera emambi yabona igakurende sangana intwenga mosbati kyolia ogochengera manchumulie to kwaliga nimena somoroberio yiga elinde tobe togo sanga asobwa mo kolende nabotambe oikatora chaka nikibungo kelitko ekibungo kelituko unage koletwa sole n'umuroberio bw'ENSAKIA. Okay, omwanchumurire litukeliga ni gotogosoma kurwa ase gitabu gya Yoeli ibere ogosoma kwaye emerongo ebere na isano nimbairanelye emyaka elia byasaletigwe n'Nyanchama n'ekingige n'ebisase n'ekingeti omuganda oyo omonene n'otomente gocha ase egati eno. Ekyo nekibungo kelituko unakialetirwa sole n'umuroberio bw'ENSAKIA.
Okay, omanchumuliriria niko twasoma korase gitabu kia Yoeli ibere ogasoma kwa mirongo ibere na isano kero kibungo gia tateng'ani mbairanĩrie emiaka eria biasaleti gwene Nyanchama ne chingige ne bisase ne chingeti omuganda oyo monene na tumete gocha ase egati yaino mwanchumuliririe kibungo kegotosegeta emambi yabono iganga Nyasaye nabe kago toiraniria emiaka eliyonsi yabete gekoriegwa ne chingige emiaka eliyonsi yabete gekoriegwa ne bisase nimetu mwanchumuliriria kero kindi nabora ike onyorenga kwabere kugosiria enibo yago yonsi ase kolinde o mwanchumuliriria ekibungo kegotosegeta emambi yabono iganga Nyasaye nabe gago kuhiraniria teriko bwatia emiaka erenga kwabera ase mirimo yago kolinde yabereke goikomo elio kolinde Nyasaye nkuhiraniale ogosemeria ase emambia yabono iga teriko bwatia mbinto kibiri kwabere kugosiria teriko bwatia nga miaka ki kwabere kugochandika nyeno borero bwabere bogo gochanda ase umubero ugo asige kegetambe ekebungolere emambi yabono yegotosegeta nga afieri yago kwabere kugosiria ase miaka menge Nyasaye ngokoiraniria emambia yabono gasobugima bwago twaragosemeria nga keregento ngoiranirigole mategento gekoransegeta gwetera sebukoyenga Ayubo nabete gakurwara sige kegetambia kabagagosiria abana baye kabagosiria mu rugioye enibo yaye yonse lakini kolende ekero Nyasaye ekerabete kagotenina chinga kichonse na kumotegemero monene ose kwegie nago twara gosemeri kwa yaso monene niga bete gakoiranirigwa ebinto ebinge gwetania biria bete gosibiria twalite igo nere byo mwanchumuliriria ase kende gyonse kilio gokora twara gosemeria nga Nyasaye ngokoiraniria teriko bwatinga ne chibesairinga gwatugutire teriko bwatange gari yago yabereke gosira teriko bwate nyumba yago yabereke gosira kebunge gotanga Nyasaye nabe gagukoiraniria biri byonsi byabere bikoliego ne chingige ne bisase ne bintu bine byonsi. Good morning Job. Good morning Frida. Ngaki kwabokire. Tembiamboge tekigima. Happy World Food Day. Happy World Food Day. Tukuriare romanchumuriria Ndizi TV. Niri tukori nena togochengere ntagera. Maite Frida doja torangi ndagera negetege. Korendo maitenga ndagera nere yabegera temwanya bantakagwa. For food. Litunda. Eriagenjo. Ndagera mate ndagera yira abangi ndagera yagerira abangi bangainirwe timatinga ko kinango igwetonga abatera tebanga okanga ina mandazi kabisa kanga ina gacha kanga ina chips igabanta abangi imatinga onjo kirobeire ke barabara okay bedeka to kwanere ndagera kieto go kwanere litukolera metento gwate types of foods ntobwate endagera yo mubere ntobwate endagera yake muika tiwe ndagera kie jobo kwanere bambi abono endagera ne ndagera ane ndagera na tukolia ya tukolia tukolia ndagera kabisa kuliko yaro sigu nere ndagera ngo nere yo ndagera ndagera Ai to Maria ya meti manchomoria by the way ndagira kionchete nche kwanga tachapati nonge nekeliro ekiembuli abunche ndembi yakibi ndamanya ense ndagira kionchete producer yane timeti ndagira kionchete konya komonyera gabo ncha sensemo yane engoko ne chapati we are good to go ando chinga sense ne chapati tuwabere tugo ndaende bote banga enchera wikere nkoro yo musacha kwetera se ndagera wetera kabisa yana kotebi omugano yo moigoro yo munyaroko yo mo twarenge aria se school campus ndo agwato munyaruka orenge umaete koro sindagera ande sobo akineri amaskania manyene koko mutarera
endagira koroseri egwansa igotunonda ojara kwebolinga ninche bose orede Frida mogo chigosanga nabasani bawo akotebinga tata injiro munyaroko lyakoganya ono tosinyunga ninchi bose kombe Frida igekero monda korosina ale ndagira tukaganga nabwategerenga kende ni iria maskani kabisa ande niga kiniri asenjira elia ekoene kinga ngotwarare endagerera nkoyerosia ari bunya gwenderete aseigo mwanju kuria Ndizi TV na nabo gusanga 9 ekerengere kiane mono igoro yendagera producer ya Abigael Nyanchama gotengera anche tobo kumane chinsaga gogo korora se chinsaga chiri kugweta kora moretera naye kimambi gara igobuya ndo chingali tukoria ego oikari gende buya mate arobongoro Africa tugwate ndagira enchira tukuragira kabisa ende nseri chinse chiri chisi kumbo gwate enchira bakuragira usiga tunaletenga kwa buka mambi kwa benchara wacha kunywero ngoli usensa ine mugasugu etio marogoba kwamanya kubeka kwali ko buba kabisa basagu eta chinyomba chi abantu emarogo emirima wone nere emirima by the way sakorigereria se enkeria bwata bana bange ni mete squeeze bantu mbali ko ibara bana bange batimia keria kare onyoranga omongi na kurugo bokuma agikaraste kurwa turikororo yore kormoinari at least moko nande kwa sari ntu are gotumeka by the way omoyori boko na chobukuma okobega na koboko omoyori gore to mongiti mpaka kwa igota gwati obono bongiti ara by the way because kwa are kobega obukuma mwacha komera na noyo mino mokobega lakini saizi yakonyaranga obutaranire piece kistarabu lakini ende no kostarabu naro ni uchumi ya kongire Frida naro igaturagire nekerengo igaturagire nekerengo maete lakini no maete abana bakurwa se chinka chiri chebinyoro balikuguta kabisa nendagira kwera nendagira kwera by the way nendagira kwera sigo mbali kona chiriria asio ikote mebuno moiboli koreto obuasyoku asoko bagwa kwendagira badera baganyaranga iriri obwato moyegaga lese binyoro kwarateba ngabona tigatora abanga abana bararagira barayigota so that abageni bagocha ngabageni bagocha tomanya mbale tobosoko asabageni obaendagiro bango korota genda bana mutine tiabana baigwa abageni bachire umugeni akoro bali ndazi omwana bakomageni by the way sinyuko merokoro bana nendagira kwanya naende babarangira ande baba mwana takane akiri ndobwata African mothers omugeni akorangeri ya kwali ndasi gali utete kuchikoye omoiboli omenya kokorutereri sagate tata yeko gotebinga yani sira koruga kwamenya gwekora ngapana nimeshiba obakora bwikara ande watakete koira watabagorwa abo tali korigereri mbaega na bekora baigo korende negwendrete ase ensemeria yendagira tobe tokoba maisuki matendagira yagira abantu bande baitaniringa ne guchani Frida kabisa nguiguturenga abantu momulamba betane tomuyu naira yo mukoli obukima bwoyonde by the way korende Frida imatinga ekinyorali no matinga njire bintu byalekoba konyoranga kuharageire marogoba watikali oboro akaboro kao ora okubukira mambe onyerecha anda akaboro ka imatinga lero kora abantu bayigotire n'umuntu aho tugutobo oboro by the way amakumya oboro tata nigintu giasikire myakeri ito asendagira ya mama nyabwatigara okora torasa amachari yobokuma lakini sai on the idiko burkani ni ndagira bone ine yabe irembe ata ite fresh food asikorendo mwako oyo matendo chingekerenga togochengera omwako yatamanga rights to food for a better life and a better future kabisa obosibore asokuragira tutwara magimara mayago chibosyo nabo igo togotwara chinga kicyabosyo endagera Frida ne tokwana mboku mi mwanchu murero ndizi tokwanire ndaya tukoli ndaya bado enkonyorole job asemyake yega gwikire quantity ekomata gose ne quality
ase ikirwa ne quality meteri kwalinge high school quantity matters oika kwali korobera zera ini yegederi oichore rwa ndo addition enchara ne sensi fidi ndagere kwali koli school ya secondary tabe kiri nyanya one gatokweli hai tingo yerigere na no kurigerere kini lilikwale konyoranga kwa vile kirasi imekuru chinsa chia mambi chinsa ikomi nemo chia mambi wigera chinsa chiri chia mugaso kwa ba konyoranga kwa vile koko bera alia sige kiri tambe bwana akero wikira nali enjali kuwage the freed uwaka wako na sana naende kwate makoli gosio meligo sichiko nikiende ngia tigara olio kurangelia olio koena ndagara mbarangelia addition kulende frida uchumi ya Ruto ima think addition in area school wanya kuboli abana tegotoka pia by the way tegotoka ata actually ata abande bakomochi komisi ndagera askolene ndundu wanyore to obisi okoranywe egekombe kemokia machi utarachikora kwara tangani okoli naendo unyu bikombe bibere ngende kirasi imefrida kwasoma nakere turasoma robeli wensa kendo chiti kubanya addition mono asikari no mwanchumulelia Ndizi TV nabo kusangana into asemambi yabono ndagera kieli bwanchete nabo igo ngiye koko bagoko egokeria anena mono kubwatekananga ne namangana arengete ndagera korosyo wechi ndagera nabo igo amange ase emambi yabono sangana into wetera asenchira yumtandao Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News nabo wetera asronta ito www.ndizitv.net ase emambi ya abono kole frida tomojinga the truthful man ominyo kirebi gambiro ochire byonzi kulinde no chinga amangana ngoko ngakale no arenge litukuli barase kigambiro na temete gutanga umuswado kwane rwase bunge elia nene ikigambiro tukuterara kwa magania ochira sebu nande darenga sikigambiro gutanga senate teba gekonacha kulinde ngani bate banko ikwanira bali mambia bono sikigambiro guse bunge ya senate ne chiko gendra okwanira igoro yo muswada olia ole getiko mwaka isiko lakini kulinde boni mambia bono na litoro chinga baraba korukuna timatingira bwo kwanira na mono igoro yo mu konyu muraiwense rigati gashagwa man rigiji gashagwa bana se abereke gwikira nabwenerete akanyike anchira nenga ekikera abe na kikyo because no nero orodiringa otemira sakunyara tigaganye senate etwarege karo abamotegerere na era sensemo yabe gakorwo borori bwaye aganyuko nacha amanya komeki movie ndi tigatulie sekolende atetengare ni chuma enkoro mimi ni chuma ya zamani mimi nikiwa chuma ya zamani wikasu umembakengwe sekolende tukanyetenga na kiarabe gusuma wika ase engana yendrete anamono alsumuswada oligetiko chikumwaka isiko ase gonto beto kwanya nabo kugenda kumulikira nabo kurigereria nabo mwanchumuliria Ndizi TV ntobe to kumanya anamono aliarabe gako enekiwa kubwatikananga no muswada oya oligetiko mwaka isiko omokonyi gumuraiwense rigadi gashagwa kurwa ase abisi erine to kuganya amangi nabo igotwende kumulika kuri nditikolia lero ali bawuchaka ukwanira ase bunge area ye senate kugende babe bakogendera litikolia ankyo naliyo barabe bagwa kwa ikura kurende onye turuchinga bawakiri abwate nigo baraba ko ngo wetu mungwana uri kurutuma Paul Muche kabisa gagotogoliga Frida obere asekolende ndochinga na mange banda tukoyo murunganiria ingane inde bawote banga
nige bunge litabwati obwasyo kubuse tabwati equality asensemo area ya gender babwati equality engana ekobage kubeka chitangu ane mona sote banga bakoranga nigo ebunge lia tari kubwatikananga neri chiko itkuligo nagweto omorai bekyama kyawe pakalunzo mseo ga kwana ase station yake motebanga nige bunge ya bete impeached na Wakenya nige bunge ya bete impeached na Wakenya era in operation by the way akirtoka nitagukwanira igoro y'emisoda yo gwaka abantu iskonto arochenga ase county ria Kericho yega totaite mwalimu wa math bono atobanye by the atotaye sabweye akaro kurigerio musada lekero begetwe bosi we senate governor ria Kericho Eric Mutai ariko agiunga aba MCA mbaigete threshold eliganire akaro kurigerio threshold eliganire ebwenete tware 2/3 ekero kurigeria se aba MCA bali babeta bagwaka chikura ekero kuriye 2/3 yaba MCA bali ere that 1.3 ekero kurigeria aba MCA babeta bakoko boko muswadori ebya ebalenge 30 noyomo bonekero bigete bosi bwe senate babeta bako agiunga mbabeti bago ikeranie threshold eri aberege koganirwa bono agega na otokanetie mwalimu wa mathi atokonya ngaki that 1.3 ngaki bone bwenete ko rounded off because ntubwati monto kwota ntubwati monto nusu bwenete ira nebe that 1 amebe bwenete sukigochi bosio ebe 32 abuno otokanetie babe bago tumanyinga namba kieye bwenete sukigochi bosio eskigo chia etani nugutaisano lakini omate ko bwana nane chisabu nkeiga chisabu nke una bali kinto sometene chisabu ntuma chisabu 31 ya chitange na 31.3 yes laende kero twalenge bakore hesabu ali yake mwalimu ona lengo kuma Mr. Mayaka ni garo to faminga around off gochia gochi ase number ere nego ere the nearest whole number isategere ange kerwe okwe pima uchawikira 31 chinambo chiko kobara nikodi nego chawika china uchawika 32 uko bare 0.7 igoro chinga ere yange gaiga igere ya isato 31 because it's 3 just 3 decimals omana wikira 31 bona igana abantu tokukwanira tubwata abantu that 1.3 ngitoko mentero 0.3 abe 32 that's according to ndobwati mondo kengese bono monto yo obeire quarter wana tito mentere etriquate yende abo monto full aikerane abe 32 that's according to the lawyers korwa sense beta lawyer na bara no monto obwada monto na iburu boto ko woka olo monto otaikerane ti igo momentere bime bibinde aike 32 ono bate obo chiko tonga abantu kinende bantu ntukunyara muntu takobagikana ndo chinga bono tiga aba MC bewodi webunge elia ya Kericho baikaransense babe bakwirobe ya intundende bache babwata abantu baikiranete ntobaza kwe guchi fraction around okay se kolindi maitenga frena mangi abeire akwene kigwa ime na iskero bongoro Gusii asdoro chinga ime county ya Nyamira chigura burunchi abete chiko ene kigwa asdoro chinga nigo babete aba MC banyote chinga kichinkongu ane mono chinga kisiri baro ligeretie koro gochia go kwanera omos nime osokotware gekaro kyabori tuko ligoro ndoro chinga abange bakobe kubyara nabo yego wikiranga no monogeri natemete wikira nase bungeria monogeri enoko kero nyoranga nere obete gagwa kwa isiko naba MCA as kolende bono tinga kali wikira na ase ensemeri ni gabete gagwa kwa amagena asente torango trarango na area bata kwa nekiwa ase bunge e county area ya Nyamira
Umetokea wapi? Kweli? Yaani mlikuwa na hata intelligent hapa mtapika. Hadi muenda next time mtafanya tena. Nani amewavalisha uniform? Wale ni dunia. Obarea wapi? Okay, umwanchu murieria ayuna arabete kagokorekana ase county area ya Nyamira rochinga aba MC round ye babiri bobe mbata itikosori kero babiri bagukwane ngana goike korekane asikuri neturuchinga na mangi abetega kwene kigwa kwatikana nga nubumanyi mbwate igoro yali abeta kwene kigwa se county area ya Nyamira nigo kinga kichya mambi gati abasaya babete bakubeka kyanga kiriya kya reinforcement officers bakabago twara ebibago bakabago twara ebibago batete ko tangaba MC mbaba wikirana ase bunge county area ya Nyamira engana twarochinga yabete koleta liberera linene ase ebunge area e county ya Nyamira ase hoigo twabete maiga yaba ntabakorokana barigo kumbe naba koli emeremo ase bunge county ya Nyamira na brumba mbe agetene biba naba MCA naiba kuru bacha komnyokia abari gwekoranga na enforcement officers bari kuru kunga toraro kenga chiguns maiga yako bamenyokia na bitwaro chenga bono aba MCA bachite bagatwara egeikaro na boigo ase gikare kitukaranga nigo egati ijaba MCA babete bagwa kwesiko ase birogo biri babere bawikana kimatinga ose mu director itunabe gakonyora liyo eriogi ani mono ase aba MC balenge ase egeikaro nabo igo tukaranga nigo egati aba MC babete bakurusigwa ase ebirogo. Honorable members, because of the tension that is and the rumor that is going around the county, I so inform standing order number 1 and direct the ad hoc committee on the investigation on the suspension of one Honorable Enoch Okero to be affailed in the county assembly within 30 days. I so direct. Thank you, Honorable Speaker. I wish to give a note of motion to this House to discharge the third member, Honorable Martha Marwa, of the Speaker's panel and replace with Honorable Doris Nyamanga. Speaker, and as a House, we should not be intimidated when we are discharging our duties. Further, Honorable Speaker, you can remember what happened last week in this House when workers, that is on Tuesday, Honorable Speaker, workers, they are not workers but goons, but they work here, Honorable Speaker, that they can enter into this plenary, Honorable Speaker. We don't know whether they were harmed, Honorable Speaker. A note of motion to this House to consider, debate and adopt members to powers and the privilege committee as follows. Honorable Thaddeus Nyabaro, Honorable George Abuga, Honorable Josephine Atunga, Honorable Dennis Kebaso, Honorable Abigael Martini, and Honorable Dixon Machungo. I so direct the office of the clerk to handle the matter and inform the relevant authorities. Okay, mwanchu murigereria ainara vete kagokorekana ase county assembly ya Nyamira maiga yechubura borogwate kana boigo obotoerero kwene kigwa na boigo ebi karo kogenderera
Turusinga na mangi abata kwana kigwa toranga omo MCA omo chore Martha Marua abete gago akwa isiko ane mono kubwate kananga nkelinga bagote banga nigo ari ase abere korkana atari kuchirana ninchira eria abaganitia ba MC ma tumu baro monge oli oli ku mwaka isiko mo konyi oso oli ku mwaka isiko mo gavana we county Nyamira nigo umubaro omonge bwa MCA babire bakorokananga bataitabira netina boigo wanchira na alia enrete ase oburai bwebunge county yo baranga babire bakumwaka isikomo nogeri babire bakumo suspend ase kolende omo konyi womo nogeri Tadeus Nyabaro abetega kuira libagariri lya elia bene ase bo no gochakiranga nigo bono abetega kurugo chikanga nigo aire libaga bene asama tuko emerongo etato ase obo tukigokorwa elinde babe bakumanyanga omo nogeli nabwate amo tsata mocho kunde korkyo kuichaninga omo etomo ligi karokya enrete omo nogeli natemete gosoa ase bungelia abaga gosoa kurwa sigalia igoro agani tukwanira abantu FRIDAH Rindo bia kire Nyamira amagena karunguchwa mono gerita de banganya sawa beta ka motori kabisa igo asikire mono igando chinga e county area Nyamira ikire as arabe kegima asa abantu bautara ni bagutianira na ndo chinga abuna ko FRIDAH kabisa kertokolia omugabana be county ya Kisii Paul Simbarati ni golitkolira rigoro abetega kumwaligania omwambassador wense ya USA aiga sense ya Kenya muswati Meg Whitman eme county ya Kisii asetara ya matuko abere iligo chake mirobilio aya magendro kubatrana nense ya Amerika Omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati nigo litkolera lero amwaliganirie omo ambassador bwense ya USA aiga Kenya omo swati Meg Whitman ime county ya Kisii asetaro ya matuko abere iliyo chakya emeroboli au ya magendero kubwatana nense ya Amerika. When our ambassador has come, she has so many things to share with us. She's here for 2 days to see for herself what the American government is doing in Kenya as well as Kisii. We will look forward to hear from you the many promises you've made. Korenga no mugavana Simba Arati ni gatebire etaro ya Meg Whitman nechie konyara goitona na kubokia obulemi bwekemeli kya maoga gukinya ebigwanda bya matoke MSC avocado na boigo amagena yegwale ime ya South Mugrango. The Baretram that we had a problem with before, she's ready to see how we can revamp that sector properly. Our coffee, our banana, our avocado, our soapstone in South Mugrango and part of Obasi. These are the things that we have discussed, and again, the many programs that the government of America is running. Sensemo ya Meg Whitman nigo atebire bunetaro ya ime ya Kisii no gwikirania amagendro au egati yabo gukinya obulemi bwebimeri au ime ya Kisii eliokorosia amabaga yechigasi ase abasae. I'm very glad to be here on my very first visit to Kisii. And I want to thank the governor very much for welcoming me, the speaker of your county assembly for welcoming me, and all the other dignitaries who serve your county so well. We are very excited to come to Kisii because there is so much opportunity. We just spent an hour together and already discovered some things that we can do together that above and beyond what the United States does in Kisii today. And the governor mentioned pyrethrum, soapstone, avocado oil, agro-processing, as well as manufacturing. Second was humanitarian aid. We came here, I came in the 4th year of failed rains. Maybe not so much in Kisii, but other parts of Kenya. 2.5 million cows out of the 7.5 million died. There were people with tremendous food insecurity, and I wanted to make sure that we were getting that food and nutritional additives to the people who needed it the most. And my third priority has been about job creation.
My belief, as I said earlier, is the #1 challenge Kenya and so many African countries have is creating enough jobs for young people. Nigo Whitman alireira yugucia kwirania ubulimi bw'ekemeri kia maoga ikiukira letere abalimi chibesa na korosia abantu abange emirimo. Ephraim used to be one of the biggest crops in Kenya. It was an enormous business. I've met many families who said they went to school on the revenues from their pyrethrum crops. But a number of years ago, that industry went down for a variety of reasons. However, right now, pyrethrum is the most important ingredient for organic pesticide. And so this is another big opportunity now to bring back pyrethrum to Kenya. And so I was talking to the governor who said, Kisii is perfect for pyrethrum. We have connected Contegra to, I think, your agricultural minister somewhere. And what we need to do is figure out where that can be in Kisii. Every farmer usually employs about 9 people to pick the pyrethrum. They have cut out the middleman between the company and the farmer, so the company pays the farmer directly, so you don't get any leakage at the middleman. They pay every 2 weeks. Kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV, eritariane Mildred Momanyi. Tumerelia on Ndizi TV egetambo kirio ekia anemono asomo governor we county ya Kisii Paul Simba Arati abete gakumo aligani omu ambassador wenzi area ya America ime yenzi yeito ya Kenya kutuna white man tuabete komora TV tuabete tokomora ase emegeri menene ye serikali kulina beta yukirana ase e county eye ya Kisii tima tingira yo kwanera mono egetambo kero kyomo rayo yose omu ambassador yukirana asorogongo rwa Gusii negetambo kireki ando chabete kagotalira sorogongo rwa Gusii asikolinde tolino gasemelia nga amoncheli gosamagendro nabe kagokolekana ase county ya tebanga talete goika atorokinga etaro ya yabereke ko lenta e impact asorogongo rwa Gusii tabeto ko umugaba na be county ya Kisii ka kwenekyanga oika achigo ikirani obokoleri anene asensemeria South Mugirango ntobwate soapstone oika achikoligireria ngakiko ba extracted getambukero ekina ntumatenga karabe gako enekinga obere gako ikirania obokoleri obo nabo yokorwa ogosira nebe egetambukero ekia animono ase abamenyi borogongo rwa Gusii nabo yowetera ase okogwaterana oko ntobe tokwenekinga twabere tokoranga na mange arabe gako enekiwa kwento boskabosio nigo abamenyi bensemo area ya machoge chache nomono ensemo area asepara ekorwa chinsemo chiriche yabe goika ikobe babete bagwesoki bene na korobekana akomurunganeria ogotatabokiwa epara eyo asebo igo babera okwanera anemononga nonyanga nigo omora egwense Dr. William Ruto abete gakorwa eira nabe gakwaga epari wikera bono nigo etaraba geko agacho tango turarango aralia ya menyibense meyo babwate contractor alitenda hii barabara akapewa na akachukua BQ anajua inatoka ya Msiongororo Ikoba Misesi Iyabe na ingine inatoka Paraine na kuja Gakero Misesi Tabaka. Sasa barabara ya Ikoba Misesi Paraine imemalizika, inatakikana kuwekwa tu lami. Ya hapa hata watu hawapiti. Mvua ikinyesha maji inaingia kwa michi ya watu yote. Hatuja kuja hapa kuandamia mtu. Tumekuja hapa kuuliza, serikali yetu tukufu, barabara tuliyopatiwa mbona inakwama isiende mpaka Iyabe? Okay, umancho mulgiriano roche abamenya abo nabakorokia okogechugo kwabo kubwatikana nobokoreri waba contractor korwa asechinse chuma itomonya kondekera bereka koyegwiga sitigane kyo bereka goikirani obokoreri bwayo burunge ekagera bono iganigo abamenyi bali maiso kigima kubwatikana nga chibesa chikokorerwa magendero ni chiabo ebango mbarabo bagwakana igabanya konda balimo kwenda se ground mwachi goikirani obokoreri bwino ene kengangango kwara murobo koleri obuya
ere buja kimerinde abantu abanyabare kinga kicinyororo turukinga babere bakwemurungania matekere pare saligete nonya nebintu biri bigosombu ambiri goikigwa asibigwendrete goika asibiro biri bigwendrete aseigo nebwendrete babe bakoene kinga babere bago ikirania obokolero bwabo asinkira eria egwendrete konna bange babera soso mu rubiri bw'ensaki mambia bono ndo kinga dire kirubo chedo kinga alizaini egokoranga ege kole ege onye nonya ninibo na gwate na marieta aba orokidu bono tiga agende abwate sidorikas bakore emirimo ya Nyasaye tenga ikatumishi kade no mokonyi mu remenseri gati yashago akonera kirengere kidire kurunga bega emirimo Otarioba watching live from Embakasi Nairobi Jeria Kerubo amen and blessings in Jesus name. Teresa Ombogo watching live from Yada City lochinga Jeria Keroto World Food Day Kurungumbu Manama Barin Kingdom weka Kisii kanyimbo mwakegi village na bibo dibane Samuel Ongeri na my mama Riana Ongeri na bana bane na Maka and my husband abantu bonse anabatugere bonse batwali tukuria my favorite food ni sambazie amatoka na inde njengere my mom nabasubati in the whole world. Okay, sana tutakusambazia. Dominic Ondusa gatebanga mwana fogo na Doreen yansi abokakorwa musogwa magenche na ndime omorobelyo Henry Ochoki daktari koro Tibo City Kisii County niko ndani omosori bwege susu gatebanga watching live koro Nakuru City Salams Club yuni yule mmoja agateba tionda Ndochenga Klaus Nyakeza watema watching live show ya ENSAKIA mambi yabona abunika tia bari babrande bayire bakogendera kobanga pago watu muruberi ENSAKIA mambi yabona kundo mwatu mureri ya Ndizi TV koma nyinga litkulia lera kirili tukutangira na bwo kwanira anemono igoro yama lieta igoro yamangana alingete endagira ni goltorabe togosanga nomogeni tukorukunga Ven Thomas Odingo Yoromovika General apa South Nyanza Kisii asekirenga gitukirabe lituko ligochengira endagira ensingima World Food Day asego mwantumuriria Ndizi TV ni goltorabe togochengira nawe ukwanira anemono igoro yelituko lyandagira ense engima nabo igo mwantumuriria Ndizi TV kera chikora chinse echo kitengera Ndizi tobito tebinga ninki kogera twaba tuguchingira lituko eri nene asigo kurende buna botambi niko sentunde akatuko tukumurikira amangana irogo lito ase amagazeti ase mambi yabono nabe nkumurikira egazeti area ya The Standard na inja sense moyane ni gongo murikira gazeti ya Daily Nation tetraso somutimo komo keiga to skatanyegera ngwero ntrase keke kerobosio elinde tabeto gusanga amange. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii ekibungo kirituko bunagekoletwa sule n'umurubiryo w'ENSAKIA. Okay, umanchi mulyeria litukeliga ni gotogosoma korwa asegetabu gya Yoeli ibere ogosoma kwaye emerongo ebere na isano nimbairanelye emyaka elia byasalitigwe n'Nyanchama n'ekingige n'ebisase n'ekingeti omuganda oyo omonene n'otomente gocha ase egati yeno ekyo nekibungo kirituko bunakialetirwa sule n'umurubiryo w'ENSAKIA. omwanchumuliriye bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase
kuri email ya ndizitv.news@gmail.com. Boigo na bugotonyora ase mitandao yaito. Buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News. Na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News. Na bo ugututarira sikia bisichito. Icyo kirebo cyogwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigoto kuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure nakubekora roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime ayumwanju wegeta sidi kya Ndizi TV nabogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri kutuligireria na boigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebere nenye nyaranka nabo gusonje wetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegoke Ndizi TV obwanso bwo Gusii. Ekibungo kirituko bunagekoletwa sole numurubiryo rw'ENSAKIA. Okay, umanchi muligeria ritukeriga ni gotogosoma kurwa ase gitabu gia Yoeli ibere ogosoma kwaye emerongo ebere na isano nimbairanelye emyaka elia biasaletigwe n'Nyanchama n'ekingige n'ebisase n'ekingeti omuganda oyo omonene n'otumente gocha ase egati yeno. Ekyo nekibungo kirituko bunakialetirwa sole numurubiryo rw'ENSAKIA. ayumuremyi giata kurworo gonkorwo Gusii n'ekisemo kiyetanaine bono na nkakiende yonsi talera eduka ya Enokem Agrovet Limited n'ekinsagia kyaye bwenyorera mariogo yugusyalira ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement kyetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imiyumu cy'obusungu ansamangacho akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station naboigo Orosagironde nigorore nsemo ya jogo angene skuru yobroso ya jogo primary naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Ne ano mwana w'ekyanga kya mitumba kirekya abana amo n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisieli na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone ganto introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogocha Mama Tefi Mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1. Kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore
kobwate chiribu 600 ase Mama Tiffy Mitumba kwanyorire kerobo tokere number 1 lindo nyare koba gokwenda na karoki kenyare koba gego gokonya atarere imeyomo cy'obusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tiffy Mitumba Bells abiro kama Mama Tiffy Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tiffy Mitumba Bells Ubune butambe kurubu muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba byukoni asiduka ukwagachira ibyubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwa Gusii Owuru Superstores Limited buna bono konya barinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge konya bari icyuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebindi binge nigo bagukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda zyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomo Kenya Uhuru Superstores yonyole amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo cy'obusongo nigotokwegookeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somo cy'obusongo igangurwari tora amarwaire amange ande karawo agire ndobwate chi machine tigo kumureka cyarora ingikerobobe tigo kumureka umubero umugima wansero umutumba kainse na ikigo totengi kerobo bya marwaire kyobwate twamanya kwa mariobo ana abandi machine yengo murekera yarora mejando kyabwate twaba mariobo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariobo itona bakugwikera neba Mombasa onye koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo assisted jechigari otwakire simi asset number chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo totwara bwoba bonde bwense akara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria le chronic nkonyarwari tole ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore emirimo chinse chesiko buna Canada USA Australia New Zealand France UK Germany Saudi Arabia Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers
50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwaigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okugenda kujia bintu byose biriyo kolere mirimo yao. Osmo Traders Limited niko babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwaisiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na boko gura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inye isano, enotinye, inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ekibungo kirituko bunagekoretwa sore n'umurubirio w'ensakia. Okay, umanchi muligeria litukeriga ni gotogosoma kurwa ase gitabu gia Yoeli ibere ogosoma kwaye emerongo ibere na isano nimbairanĩrie emyaka eria biasalitigwe ne Nyanchama nechingige nebisase nechingeti omuganda oyo omonene notumente gocha ase egati ino. Ekyo nekibungo kirituko nakiaretirwa sore n'umurubirio w'ensakia. Omwanchu muligeria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuligeria televisioni yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase
kuri email ya ndiztvnews@gmail.com. Boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi kito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV ngukwani bene ase entunda yende entunda kabiri ase umuruberio w'ENSAKIA imambi ya abono asturata kumurekera egazeti ya The Standard epeji yeye entangani ni anomono nigo mubarerete omokonyi bomurayi bw'enseri gadiga shagwa chinsa ale ase abisi watenga chinsa tigarete chire chitaika use chinsa emerongo ene chitaika emerongo chinsa 47 59 seconds and 59 milliseconds ainga watenga chinsa bwate nigo chirense je chinsa emerongo ene na isano na isato asigo mokonyi borebwense chinga ki arobisi nigo chibalire kigima nabo igo ase likolia lero ebunge elia senetira take gotegera ekina kiaye ase entunda ya kabere nigo entunda ya abose ase likolia ankyo barabe bako agachikura nabo ikonekinga nabo abisi usenachigwa kwa isiko page ya kabere mwancho murelia Ndizi TV egazeti ya The Standard ni ukwanira anemono igoro yenchera Abakenya bono bale ase arakongu ase bwata mabuli amanana bwego bwato mondo komonene asikubatakana n'ikinkuma nigo omonjurelia adani yoberega kwegwa kotenenera ensemo eria yestima bose Kenya Lightning ketrako bono nigo akagere ngani arati komenta chibill bose arati komenta chibesa chiria chirabe chiwakanwa ase ensemo eria arabira komenta chibesa chigwakanwa anemono ase chibill chiria chiestima mwanchumurelia Ndizi TV togoskabosyo ikase page ya gatatu egazeti ya The Standard ekwaniranga niga serikali yabeire egekorwa eiranga nichigokora gwakana amadeni busama kabesa alia egwate ase chinyagitari serikali nigo abeire egekora linga nigo irabe egegwakana chibesa chionsi chiria ekoba gegosabwa nensemo eria ikinyagitari cy'abantu nyene nabo igo kinyagitari kiria cyegedini bose faith based health centers ayanyigabete gakoraribwa n'umuriki obotambe ase ebizara eria yobo chenu hari kimtai kubwatakananga nomo kutano babete bagukwana ose bagotwara naba bagotwara kubatikana no mukutano babete bautwara na balia bale abarai ase dini bose religious leaders yinkubatikana nigo babere bakubekemerobere ne bakonya kinyagitali ekyo agocha wekerania obokoleri bwabo buna ebwene rete togoska bose ikase page ekobwatia epeji epeji ya kane ekwanira anemono enchira omokonyi bumurayi w'enseri gadiga shagwa abeire gakwerobe ya kegima anemono ase utukwe egerera ase abwate aba ebiroli abange abaraba kumwigerera bakorawa nere njomo mushira oyoro musani ogachagwa oyo beire watabanga nigo omokonyi bumurayi w'enseri gadiga shagwa abete gako twara ekerenga yoko monelia hoteli area ya Olive Garden Hotel yote banga nigo abete gakwegwa na mumura omwabo
Nderitu Gachagua se korende boigo amashahidi ya mange abete gako bekwa ensemo anemono ayo arabe gako mu egerera omokonyi bumurai wenseri Gachagua litukolia lero nabwo litukolia ankyo asarabe gako ukinga kitia bene boigo koba gako egerera naboigo nigo mokonyi bumurai wenseri Gachagua arabe gako eguri bagalia bene kurubo shahidi bwana boiga ensemo yande koba gako boligo amabori kubwatikananga numuswada oligetiko mwaka isiko Togoskabosoika sepeji kubwatia epeji ya gatano igazeti ya The Standard ni ukwanira anemono igoro yenchera omokonyi umurai wenseri Gachagua abeire gakuira chinga kicho mweri wose last minute fight kuirwanira anemono kubwatikananga nigo omuswada oligetiko mwaka isiko obeire ukobekwa bosio bwe bunge elia enene yes Senate ansebono arabe gakui Allen Bene asikolende akwatema goyaka isiko bono ni osawatema kutanga omuswada bwa Senate ni gobera korokananga kuba omoterere kubwatikananga ni go wikira bono amangi abera korokananga ataraba wikenelwa ni ibina bya ebinge kubanga bibo tangwa tugoskabosi mwanchu murere Ndizi TV go page ya gatano nemo nigo nigo omokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua bono abwate chinsa emerongo enena isano na isato anemono ase arabe gakumurikirwa naboigo kobanga gako irwanera osio bunge area enene bunge area ya Senate asawate banga siku ya nyani kufa miti yote huteleza bono nige meteonsi abere korokananga koba emeterere ase omokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua askolinde ni ganda tegotara erebieka maiga yogotamwa naba abasani ivaye asikolinde mulikibaze banga nigo korokananga endagara ya berege kwaliga ni wana koliegwa was the goose is cooked toskeo seka sepeji ekobwatia epeji ya gatano na kabere ukwanira anemono igoro nigo chinkuma chigendretenga nigo omokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua arabe gako nigo ukwanira anemono nigo omokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua arabe gako nyora oyora chikire libaga bene liaye guchakira ewiki egocha usiwikira ewiki wikiro mwali wiki kubatikananga nabali babata okwana ni gazeti ya The Standard nigo chinga kiarabe gagwa ko isiko nigo baraba utaki bene bosiba utwara omoroberi bene bugo chikoro gochora yora chikwira libagali yaye bitkolia Friday nigo baratware geikaro elinde baba bachora yora chikwira libagali yaye elinde kone kinga babere bakumochora omokonyi omumurai wense wikira litkolia ya Saturday tuskebose kase page ekobwantia epeji ya gatanato kwaniranga nigo omokonyi bose nigo mulikeri webina bya bantu abeira ochaka bose akotunga DPP abera ochaka bana kumulikira igoro yekina keria gya Triton oil scandal ekike kumubwaterania mobilionaire Yagnesh Davani nabo iko kampuni elia jaye gatia mange amolikire asigazeti ya The Standard. Okay, mwancho muri ya tangu aligani wekase gazeti ya Daily Nation page yuentangani kero muri kibe gazeti yo amulikirete ngakichensa chigendete kuminyoka anene chinga ki omokonyi bumurai wense Gachagua areyange gochikumanya osengo siriale ekego kya ekyo bokonyi bumurai wense osengo genderale gutigara oigo ase page yumancho muri ya ne muri kitamangana alingete obochenu anene ekero serikali yaberege kulira gochiko ene kyangangwa kana bare bilioni 30 ichicyabete asensemeli ya NHIF chinga kibagendete ko woso asomorobeli ya oshif ekero yaberege ko ene kigwanga chinyagitali nchichikoba chikonyora chibese icho anabaigo ase page y'umancho muri murikeretenga kibona sensemeri ya University Dons babeire bakogosereria ochaka okorobekana
osomogiro kobwatikana nga nogotakanwa asepeje yobona ne murikerete ngakibane kigambiro kyabere kyagotuguterare ngana ya omo DPP gochia korusia ekina kibwateranete devani ase chishiringi chibilioni 5.2 naboigo ase ebunge nene nigo baganitie goseniga babunge baganitie extension yechi boundaries sensemeri ya IEBC ebege koligerelia enganeyo ase page ya kabiro manchu moligerelia ne molikerete na kibona nsemeri ya Director of Public Prosecutions Renson Igonga na kiabete gosena kiabwate mirobile yo kochikorusi na kiamangana lingete obokurumi yo abwatrenete omonchelia aserita Yagnesh Devani yechi bilioni 5.2 asemurgetenga Mr. Ingonga litkoligoro ni gabete kago ikirana ase kigambiro keligia anti-corruption court asabete kago kwana nere Harrison Barasa asamo politiko rusiki nekyo kiageranga ni gabere kago twara chinga kichingongo ase okumerana na baroli habere gakwane kenga ekinekyo kiabete gekobekwa se kigambiro anigo anyode chinga kichingongo kiageranga chi witness tinde nigo cyabere kigosiri buguma bwaba bande batali gotoka abayigo ACPJ yene murikirete ngaki omunyaroko yo mobu imyaka 19 oyo chibice cyaye cyabeta kigotara ase emitanda obete kagosiria obuguma bwaye achinga kiceri ukorobikana gwa genzi kwa bete kokokolekana ekero kumano kwa bete kokone kigwase nyegitali ya Kakamega County Referral Teaching Hospital nigo ritkuria Jumatatu yarogetinga niga bete kago itwa Nesmog goserio kilia bete likorokorwa ase staff yo yabete gekwirerere gusiria obugima bwaye ase page ya gatatu ne murikirete ngaki umoro kigwa oyomo korwa ase university ya Mount Kenya agenderete oseringa ngakiabete kagusiria obugima bwaye ngakyobotu kibagendete kokorekana maga yo gotoka ase omugondo webituma asensemeri ya Kiamunyi menye county ya Nakuru abamenye korwa sensemeyo nigo babete bakonyora umubere bw'umunyaruko yaserita Vivin Kajaya oyo ole myaka 22 yole kokara bachelor's of social work and administration degree naki abete kagotoka ase chinsemeche kolengana no butiki babere bakorekana nige korokana ngani go munyaruko yakorukura sensemeri ya Nandi asikulinde baichanirete ege korekyo abayiga CPJ yo ne murekerete ngaki abanyanyimbo bagenderete kuligia abayiboli kurwa sensemeri ya Kitale abo babete bago tuguta omwana obo oyobete gakoiborwa atabwati amagoro kerabo bisa bagenderete anobotukyobo nigo babete bakonyora omwana oyo agatugutere asensemeyemo asikulinde akageire kurwa ase ensemeri ya Kitale naboigo omwana oyo ni gari omunyaruka ase page ya kane wanchumurire ni murikerete ngaki ensemeri y'ababunge bono batete amonchiriro abega kubekwa ase ensemeri ya IEBC elinde ko yanekyanga ase constituency chance emero chiribu chimibere nemerongo kianda nguchikoba chiri chigotwara amonchiriro asepeji ya gatano ni muriketo mwanchu murigereria na kensemeri yo gwatana nikagatia ye Ruto na boigo Raila na kikwabete kogo konya omugabana we county ya Kericho Eric Mtai asensemeri ya Senate ritkorie Jumatatu akaba kago survive impeachment kiagera nigo asomuswado ryo bete gukobekwa ase Senate nigo abaseneta emerongo mega yo kungusana na igoro ya 2/3 nigo abaseneta babete bagwatanirika anene emerongo 34 babete bakwa okoboko gutuguterwale ko musodo yasekolinde 10 babete bagwanchirana anene ose bakwamirilia omusado yo kigikairira
akaba kagotigara abisi ase page ya gatano na limo manchu murigereria ni murikeretenga kibona sensemere ya Gashagwa na kibona ingana ya era chikoba kego ikigwa bosi bwe Senate anene kerabere kagotema asi chintunde chinyinge gukira na bosi bwe kegambiro gutanga umusoda bwo mwaka isiko anene nige murikeretenga usama bole gendeta kuboli gwagabunga abaseneta mbachigotwara amabera kondo manchu murigereria gukira gabu natoikira mwali bwo kumurikira amagazeti emambi yabona iga kurende ngo trabitogo soa asensemo ya kabere ye studio to koira no manchu murigereria antobe togusa gosinimbengo batiga asamago ka e job oyora ka gusanga no mugeni weli tukolia lero manchu murigereria Ndizi TV ngo manyinga nigo mugeni ito abera wikirana asamagacho Ndizi TV emambi ya abono umugeni ito oyore Vena Fomaza Odingo oyore umuvika general apa South Nyanza Kisii nigarabe usangana into amange anemono igoro yeri tuko rinenene lituko liya tukochengera endagira ensengima nawe tumanyinga ninke kugera tuachengera lituko eri ase enchera ya abene umwanchumuria Ndizi TV asigo nkwana turasumuti mukomo kikinkwirana nimbekwirana no mugani gweri tuko lero Ndizi TV ubwansu bw'Gusii ekibungo kirituko bunagekoretwa sure n'umurubiryo w'Ensakia. Okay, umanchu murigereria litukeliga ni gotogosoma kurwa asigitabu gya Yoeli ibere ogosoma kwaye emerongo ebere na isano nimbairanelye emyaka elia byasalitigwe n'Nyanchama n'ekingige n'ebisase n'ekingeti omuganda oyo omonene n'otumente gocha ase egati eno ekyo nekibungo kirituko bunakialetirwa sure n'umurubiryo w'Ensakia. Omwanchu murigereria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisa no ibere inyisato isano nemo ibere isato isano n'isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ugututarira sikia bisichito icyo kirebo cyogwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'Gusii. Ayumuremyi giata kurworo gonkorwa Gusii n'ekisemo kiyetanaine bono na nkakinde yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited n'ekinsagia kyaye bwenyorera mariogo yugusyalira ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imeyumu chobosongo ansamagacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Orosagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde Nigorore nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi Ilikoma nyamange Enokem Agrovet Limited Growing healthier future one harvest at a time. Ne, ano mwana wechanga cha mitumba.